Demikian mukadimah pada awal ini. Selanjutnya untuk pengajian, mari kita buka terlebih dahulu dengan membaca Ummul Kitab. Pahalanya kita hadiahkan untuk guru-guru kita, untuk para pendiri MTS dan rekan-rekan kita yang sudah mendahului kita, termasuk orang tua kita. Wabil khusus kepada yang mengarang kitab Sulamut Taufik liridhaillah wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa li jamil muslimina amin. Terima kasih. Selanjutnya kepada Bapak Kiai Nur Hadi, waktu dan tempat kami persilahkan. Monggo. Sebentar Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadalina bi asrarihi wa a'adda alaina bi barakatihi fid dharain. Amin. Faslun ay hadza faslun. Ay hadza tawiki al-hadir fid dhihni ku faslun ana pasal. Yajibu wajib alaman ing atase wong waqa'at kang tumibo kang ngenani minhu sanggoman apa riddatun murtad. Apa sing wajib apa al-audu bali fauron kelawan saknalika ilal islami maring Islam. Mlebune piye? Bin nutki kelawan ngucap, bisyahadataini kelawan syahadat tauhid lan rasul. Nomor setunggal niku. Nomor kali wal ikla'u lan nyopot. Serake sithik. Halo, hilang suaranya. Oh, Mas Emil lagi. Wal ikla'u lan nyopot ninggal amal sangka perkara waqa'at kang tumibo bihi kelawan ma apa aridatu murtad. Halo. Nah, kesini nih. Aku bener ora terlalu ngoyo. Aku sahur sithik. Tadi sore itu sampai jam 7 baru pulang. Berarti sholat tarawihnya sendirian. Jadi kula panjenengan ketika jatuh dalam hal-hal yang tidak diinginkan sampai jadi orang murtad, baik karena sebab hati, ucapan maupun perbuatan, maka kita harus segera kembali ke Islam. Karena kalau nggak kembali, berarti kita ibadah apapun tidak diterima, percuma. Makanya hati-hati. Nah, caranya kembali pripun? Halo, binuti bisyahadatain, dengan membaca 2 kalimat syahadat. Lah mulane kula panjenengan iku jangan ngenengke syahadat. Aku wis maca syahadat nak salat ping 2, ping 5 salat berarti ping 10. Aku Islamku terjaga. Dereng tentu. Siapa tahu sebelum salat atau pada salat di saat jam tertentu kula panjenengan itu ada kerentek hati, lesan, perbuatan yang menjadikan kita murtad. Maka kalau kita mau mengawali ibadah apapun, termasuk mau zikir, ayo kita kuatkan, kita perbarui Islam kita dengan membaca syahadat. Ngerti nggih? Itu saking hati-hatinya. Kalau Islam hilang berarti memperbarui Islam. Kalau Islamnya saya kandel berarti menguatkan. Berarti sing apik nek arep apa-apa diawali dengan membaca syahadat. Ngerti nggih? Contoh nggih? Terus yang kedua caranya adalah di mau hilang al-iqla amma waqa'at bihi riddah, yaitu meninggalkan hal-hal yang menyebabkan kita murtad.
Pak Amin wis maca syahadat tapi isih atine isih murtad. Rek ucapane masih, perbuatannya masih ya sami garo. Ngaten nggih? Nggih, pun cetha. Wa yajibu lan wajib alaihi ing atase man apa annadmu getun. Isi nomor 3. Alama ing atase perkara saudara kang metu sapa man minhu sangka ma wal azmu lan nejo ala alla yauda ing atase yen toh ora ngulangi ora baleni sapa man limislihi maring sepadane sekedar ya alaman wa ridatul laporan ila sabi nabi syari wa ikla amma sepadane ma yang kedua sudah tadi membaca syahadat, kedua melepas itu, yang ketiga kalau panjenengan getun telah melakukan hal itu dan bertekad untuk tidak mengulangi lagi. Ya niki tobat niku langkah ngoten. Pertama al-iqla'u anadmu getun. Terus yang kedua al-iqla' yaitu melepas, tidak mengulangi lagi, melepas. Terus ketiga al-azmu alla ya'ud. Jadi menyengaja bertekad untuk tidak mengulangi. Nek esah ngulangi maneh busri mangan sambel ayam bakar terus pedesen tobat sesuk baleni sambelnya mana kayak Pak bikin ninggon bebek goreng ning ngarep ABC itu jenis tobat sambel ngoten nggih kapok lombok nggih pun nggih iki termasuk cara tobat. Terus langkah keempat apa? Waqadu umalan nekani perkara ganti perkara fata kang wis kelewat wis pus kepotan apa ma sapa man ngono ya hu ing ma min wajibati syar'i nyatane sangka kewajibane syariat fitil kal muddati ing dalem mengkono mangsa fa ilam yatub mongko lamun ora tobat sapa man mongko lamun ora tobat sapa man wajibat mongko wajib apa istiabatuhu taubate atau amrih taubate mah. Jadi kula panjenengan yang keempat kuwi nak mun misalnya kena coba murtad atau itu kita harus mengganti kewajiban-kewajiban yang kita tinggalkan saat itu juga. Misal Busri mau murtad, senajan Busri ngelakoni murtad pada subuh, Busri meninggal sudah melakukan sholat subuh, tapi duhur sampai asar Busri belum kembali Islam. Senajan Busri sholat, senajan Busri poso, tetap ketika kembali Islam wajib mengulangi apa yang telah ditinggal, karena yang hakikatnya yang dilakukan tadi dalam keadaan murtad itu tidak diterima, tidak sah, maka harus mengganti. Paham maksudnya nggih? Oke. Wala yubalu lan ora den tampa minhu sanggoman apa illal islamu kejaba Islam awil qatlu utawa den pateni. Jadi nek ora gelem tobat kuwi kudu mlebu Islam. Ngaten nggih kanthi wau. Utawa ora gelem ya dibunuh, maka orang murtad itu kan boleh dibunuh. Ngoten Pak Amin nggih. Wayat turulan batal biha sebab riddah murtad
ridah apa somuhu posone man wa tayammumuhu lan tayammum man wa nikahuhu lan nikahe man qoblat dukhuli ing dalem sadurunge mlebu Islam. Jadi salat poso nikah senajan mau salat tapi hatinya perbuatane dan lain-lainnya belum kembali Islam itu tidak dianggap, makanya wajib mengganti. Ngoten nggih. Wa kadalan iku kaya mengkono lan iku kaya mengkono yabtulu wa yabtulu durin gitu. Ba'dau ing dalem sause Islam ilam yaud lamun ora bali sapa man ilal islami maring Islam fil iddati dalem mongso iddah wa kama ba'dau ilam yatub nggih. Jadi sebagaimana tidak sah setelah dia melakukan murtad itu selama dia tidak masuk Islam di masa iddah. Jadi kalau kula panjenengan misalnya Bu sapa iki? Sing senom sapa? Bu Arina. Ya, Bu Arina itu masa iddah. Dia murtad. Maka ketika masa iddahnya pun habis dia belum Islam, maka nikahnya pun harus diulangi karena tidak sah. Berarti selama itu juga dia zina. Senajan di hadapan penghulu itu sudah nikahkan secara syariat, tapi secara hakikat dia masih murtad. Paham nggih? Nggih. Wa kada wala yasihu lan nurasah. Apa akdu nikahihi akad nikahi man nurasah to? Wa tahrumu lan haram apa dzabihatuhu sembelihane kewan man. Dadi nek wong murtad kok nyembelih ayam masuk ganggu bodoh, baik murtadnya secara hati, lesan maupun perbuatan, maka haram kita makan itu. Berarti yang disembelih itu adalah bangkai. Tapi Rasulullah juga memberikan tuntunan kita, singkula Turki kalau riyen, nak kula panjenengan itu pergi di suatu tempat yang belum tahu itu seluk beluk latar belakang orang yang jualan daging-daging itu. Apakah disembelih ayamnya secara syar'i atau tidak? Sementara kita sulit untuk mencari informasi, maka kita yakin dalam bahasa Rasulullah, Bismillahirrahmanirrahim halal. Kata nggih? Tapi sekarang di Indonesia nggak sulit kok. Di Bali aja jelas kok. Masakan yang haram dan halal sudah jelas. Justru yang tidak jelas itu kalau kulo panjenengan itu lihat itu yang jualan ayam-ayam daging-daging tiren, itu yang kita kadang nggak tahu, ya. Jadi saya suatu ketika dari sini saya tuh lewat tempat kandang ayam dari sini saya tidak nyebut tempat karena itu nggak baik. Di situ ayam yang mati-mati itu toh dikelompokke, hak itu dikelompokke tak pikir dibuang, ternyata dibersihkan. Berarti indikasi untuk dijadikan tiren. Lah, kalau panjenengan makanya beli ayam di pasar itu belum tentu semuanya halal prosesnya. Halal prosesnya kalau sekarang di tempat penyembelihan itu katanya sudah dibuat secara syar'i. Nah, tapi bahannya, jadi kan halal itu ada tiga toh, halal proses, halal wujud, dan halal apa lagi itu? Ada asal itu. Jadi asalnya harus jelas. Tapi asal itu Bu Alik itu
dilihat secara halal dari akad. Misalnya gini, saya beli jual motor, sing tuku Pak Amin duitnya lek nyolong, itu kita nggak perlu mempersulit diri. Yang penting saat akad jual beli motor itu halal, Pak Amin punya uang, saya punya barang, sudah itu. Jadi tidak usah melihat Pak Amin duitnya mau lek maling atau lek tumbas nomor, itu ora urusan. Ngaten nggih. Nah, termasuk panitia masjid itu kita kalau di beberapa jariah orang itu gak santri, malah menyinggung. Kalau jelas itu uang haram ya beda. Misalnya Pak Amin punya karaoke, penghasilannya karaoke nanto, kan jelas haram itu. Nah, jelas ya boleh, tapi kalau dalam syarah tertentu itu hati-hati, itu wujudnya nggak jelas, nggak halal. Ikan rapi. Jadi cara bahasanya Pak Amin, duri rapet kuduran misalnya bukaan. Allah Bu Nurul karo Bu Umir karo Kaisin. Duri rapet misalnya Pak Amin apa? Bukaan. Makanya pas cilik aku tahu diajari guyon dolanan ini, sir bukaan. Pernah dengar lagu dolanan Jawa nggih? Nah, sir bukaan nomor jidungan nggih. Ngoten nggih? Jadi kula panjenengan ketika makan sembelihan yang tidak tahu asalnya, bismillah yakin haram, halal. Ngoten nggih? Itu. Karena ayam dijual di pasar pun belum tentu itu wujudnya itu haram, halal, karena ada daging-daging tiren. Ngaten nggih? Nggih, lanjutkan seperti itu. Wala yarisulan ora nampa waris sapa wong. Dadi nek jenengan duwe anak murtad wis ora duwe hak waris. Tapi sekarang wong iki ora ono warisan kok. Wong isih urip, Yusuf Bukhari bapake isih urip tanahnya dibagi kabeh. Dadae dibagi kabeh. Itu tidak waris, namanya itu hibah. Maka hibah itu dalam yang nggak bisa, karena waris itu jelas, ya. Jadi kalau ada orang tua masih hidup memberikan hak-hak pada anak-anaknya, itu namanya hibah. Maka tidak boleh Bu Sri Haryati Mary, aku widok itu sak gendongan, Pak Amin nakal, aku lanang itu rung itu sak pikul, rung bagian, nggak bisa. Terserah orang tua, karena itu hibah. Podor apa-apa sepenting apike piye lah, cuma biar imbang wong lanang tanggung jawabe akeh ya dikai sing akeh. Ngoten to? Sing wedok karena ya melu wong lanang dikai separo. Iki ora apa-apa nek padha ikhlas. Nek ora ikhlas protes kae padha ora masalah karena hibah. Terus ketika itu waris itu adalah setelah orang tua meninggal. Waris pun itu prosesnya sudah terakhir Bapak Ibu. Jadi ketika ada orang tua meninggal punya tirkah namanya, tinggalan cara bahasa fikih Bu Hani Atun nggih. Barang tinggalan itu namanya tirkah. Tirkah itu bahasa Arab, bahasa Jawanya tinggalan. Nah, ketika orang tua kita meninggal, itu pertama adalah tidak diwaris. Limu'nati tazis, untuk ongkos jenayah dari sakit, misalnya sakit sak ugo rampine ana adat NU tahlilan sak selamatane pun ninggal dit payu 100 juta gawe ongkos entek 10 juta, maka masih 90 juta. Langkah yang kedua adalah liqadho iduyun, memenuhi hutang-hutangnya. Oh, Pak Amin mati meninggalkan hutang 20 juta, berarti 90 kurangi 20 masih 70. Terus yang ketiga, Pak Amin wasiat arep kaji, urip dikajeke. Terus contohnya misalnya wasiatnya haji. Yang ketiga untuk memenuhi wasiat haji 50 juta. Jadi gerek 20. Lah sing 20 juta kuwi gek diwaris. Gek bagi waris. Jadi ojo terus wong tua meninggal dibagi warisi, padahal proses yang 3 tadi belum dilakukan. Pertama napa? Ongkos jenayah sak rampungi merkalih memenuhi hutangnya, hakullah dan hakul adam. Yang ketiga
memenuhi wasiat. Yang keempat baru bagi. Yes. Cetha nggih. Niku nak cara fikih ngoten. Tekan timung lali. Walayu rasulan ora kena den waris saka wong. Dadi layarisu walayu rasul. Dadi ora iso entuk waris lan ora iso diwaris. Dadi Pak Amin murtad meninggal, gono-gunine wakeh. Diwaris anake secara Islam enggak bisa. Nek digake ora apa-apa. Amin nggih. Nggih. Walayu sholalan ora den salati sapa alaihi man. Dan wong murtad ora satu salati. Walayu ghasalulan ora den suceni sapa man. Ora sadidusi. Walayu fanun lan ora den kafani sapa man, rasa diulesi. Walayu fanu lan ora den pendem sapa man, rasa dikubur toke wae pangan kewan-kewan terserah. Saking kaya ngono wong murtad niku. Wa maluhu tawi bondone man iku faiun dadi bondo fai. Dadi bondone sing wong murtad iki pamin digeke ning tempat sosial yang lembaga sosial keagamaan. Terserah harga apa mangke sing lola. Ngoten nggih? Yes. Faslun ay hada faslun. Murtad pun beres nggih. Cetha nggih? Oke. Yajibu wajib ala kulli mukallafin ing atase wong saben-saben wong mukallaf apa ada jami'i ma nekani sekabehane perkara aujaba kang majibake hu ing ma sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase kulli mukallaf. Jadi kula panjenengan niku wajib rasa ditawar melakukan perintah Allah, hal-hal yang diwajibkan oleh Allah. Allah sudah punya proses dan perencanaan. Kalau uraiso masih ada tahapan rukhsah di situ, maka tidak boleh meninggalkan. Ngaten nggih? Ibarat sholat rasa ngadeg untuk lungguh dan seterusnya. Wa yajibu lan wajib alaihi ing atase kulli mukallaf apa ayu atiya ing yen toh nekani sapa kulli mukallaf hu ing ma alama ing atase perkara amara kang wis perintah hu ing ma sapa Allah Gusti Allah fa'ilan alama ing atase perkara amara kang wis perintah hu ing mukallaf sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan ma. Bon, setiap perintah wajib dilakukan. Minal ijani nyatane sangga nekani biarkanehi kelawan rukune ma wa syurutihi lan syarat-syarate ma wa yastanibalan ngeduwi sapa mukallaf mubtilati ing perkara kang batalake ma. Jadi kalau panjenengan wajib menjalankan perintah dan menjauhi larangan. Ini ngeten nggih. Dalam tanda petik takwa. Lah nak salat berarti rukune wajib dilakukan, sing batalke ditinggalkan. Ngoten nggih? Karena ora tinggalke yo ora sah salate. Kalau sholat sudah sesuai syarat rukunnya, insya Allah sah. Diterima tidak itu urusan Allah. Tapi secara syariat, kalau syarat rukun sudah dilakukan, pasti diterima Allah. Secara syariat, ngerti nggih? Urusan hakikat itu urusan Allah. Wa yajibulan wajib alaihi ing atase mukallaf apa amruman merintah wong ro'a kang ningali sapa mukallaf hu ing man tarika syai'in hale ninggal perkara minha sangka arkanihi wa syurutihi
au ya'tiya utawa nekani sapa mukallaf biya kelawan dawa ing arkanihi ala ghairi wajiha salah au ya'ti utawa nekani sapa man ora mukallaf biya kelawan tawa ing arkanihi ala ghairi wajia ing atase ora dalane arkanihi. Nah ngeten kula panjenengan niku nek ana wong salah nak ditoke kula jenengan melu dosa. Bu Lastri salat sujudnya salah, Pak Hasan tahu tidak diingatkan, maka Pak Hasan tuh salah kena hukum. Wajib bagi Pak Hasan mengingatkan Bu Lastri biar sujudnya benar. Ngerti nggih? Atau Bu Lastri melakukan atau meninggalkan kewajiban, Pak Hasan tahu, Pak Hasan wajib mengingatkan. Nah orang ingatke berarti Pak Hasan kena hukum alias dosa. Man marra minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi fa illam yastati fa biqalbihi wa dzalika aful iman. Nak waroh kemungkaran atau kita melihat orang melakukan kemungkaran, maka kita harus mengingatkan dengan kekuasaan kita, yaitu kekuasaan. Jadi kalau saya kepala, saya punya legitimasi apa? Pak Amin Waka punya kekuatan apa? Itu yang digunakan. Jadi cara Mbah Maimun ki nak dadi pejabat kuwi penmu kuwi sing empan, sing son nulung kanggo Islam. Jadi nak aku dadi kepala kanwil misalnya, kok ono bantuan masjid, ya masjid ditandatangani ben lek do dadi, ngeten lho. Nggih. Jadi itu. Kalau nggak bisa mengingatkan dengan kekuasaan, dengan lesan, ngiliki. Lah ngiliki iki sing alon-alon, nggak boleh menyinggung. Makanya kalau mengingatkan anjuran Rasulullah 4 mata. Jangan pernah mengingatkan di muka umum. 4 mata pun itu harus dengan strategi sikap yang bil hikmah dan mau'izatil hasanah. Nah ora wani baru bil qalbi dengan hati. Lah nak kula jenengan iki kok wanine ngileke nggo ati, ya wis to Kang Bu Ali ki kandhane angel dilekke paling tersinggung. Direkane ya wis tak dungake munggo balik kembali ke jalan yang benar. Ngono kuwi wis gugur kewajibane, tapi termasuk orang yang itu cara pengingatan bagi orang yang paling lemah imannya. Ngoten nggih. Dadi wis cara ganjarane ya sithik ngono lho. Nggih. Ngoten. Lah kalau panjenengan ketika mengingatkan orang itu berusaha kan orang itu ojo jarkoni. Iso ngajar reso lakoni. Karena takut jarkoni, karena takut ancaman Allah, kabura maktan indallah antakulu ma la tafalun. Allah murka kepada orang yang iso ngandani ning reso lakoni, akhirnya orang belum ngandani. Itu juga nggak benar. Kita berusaha untuk melakukan, tapi kalau belum bisa bukan berarti kita membiarkan orang melakukan kemungkaran. Jadi misalnya kula niku urung apik, kok kula kok para Pak Min salah, para Pak Agus salah, tak toke wae ala hisbin tok orang aku dhewe urung iso nglakoni. Duh. Akhirnya Pak Amin semakin merajalela. Kalau orang yang alim, orang yang tahu, takut mengingatkan karena merasa dirinya belum bisa melakukan, berapa rajalela yang akan bersebaran. Berapa banyak orang yang salah melakukan ibadah dan lain sebagainya. Ngoten nggih. Tetep awake dhewe ngileke, tapi atine ya Allah, kula dereng saged nglampahi ya Allah, tapi kula ya menawa kula niku ngileke dados kula dadi sadar iso nglakoni, utawa nek kula dereng saged nglampahi muga-muga niku kula ngileke dados amale kula numut dekne sing nglakoni. Ngoten nggih? Wis niku istihate kula kaya ngoten. Nggih.
Nah, jenengan roke pengajian mungkin ya ono sing pendapatnya ngoten iki. Ini kitab ini kan dasare ngoten. Aku pakai dasar yang iki mawon. Wa yajibulan wajib alaihi ing atase mukallaf apa kohruhu maksoman ala dalika ing atase mengkono amru perintah in qadira lamun mampu sapa mukallaf alaihi ing atase kohruhu. Bahkan niku nak kula jenengan para wong maksiat, nak jenengan memang kuat menggunakan kekerasan dikandani engel, wani gelute, kuwi ora apa-apa Pak Amin. Ngoten ta. Dadi cara bahasa fikih niki, Pak Amin tuh wonge pendekar. Pak Bukhari ki nak ora dikerasi, ora berhenti kemaksiatane. Pak Amin akhirnya dadi murid-murid gelut ngasih duel. Tapi niatnya Pak Amin mengingatkan Pak Bukhari ben ora mentang-mentang, itu boleh dalam syariat. Bahkan ini kalau ini benar pahala kita dapat apa itu pelajaran Rasulullah at-takabbur alal mutakabir sedekah. Jadi menghentikan kemungkaran itu sedekah. Ngoten nggih. Jadi berarti tidak semua marah, tidak semua duel itu dosa, tergantung apa tadi tujuan, niat dan temanya apa. Ngaten nggih. Oke. Jadi panjenengan kok ngadepi preman kok ya aja ngono kowe. Kowe nak ngono ora mesake aku to, wong aku ki kerja bangunan kuwi tak gawe nguripi anak bojoku kok gawe buka poso arek goto ora dit kok rampas ki piye. Preman ngono ki ya tambah dadi wong dene iki wis ora duwe hati. Nak ngono ora istido jambret ya betul. Nah kalau memang dia sudah itu diingatkan secara halus gak bisa, jenengan harus timbul itu. Jadi saya pernah itu di terminal tuh saya saat nganten anyar, istri kan di 2 terus diangkat pegawai zaman Gus Dur 99, jadi masih belum diwisuda nih, pakai transkrip sementara diterima. Jadi negeri ini dulu istri saya, jadi saya itu ngundel istri lama. Jadi gaji saya dulu 40.000, gaji istri saya 400.000. Jadi Gus Dur pertama kan ratusan ribu, belum jutaan toh. Jadi kacak 0 siji saya dengan istri 1 bulan. Tapi istri saya ya Allah, saya ngalem sapa solehah betul. Jadi ketika dulu ambil gaji kan masih tunai toh. Jadi dia tak antar karena nggak berani naik motor atau memang ngadalem, memang saya itu sayang. Setelah tanda tangan itu dia tidak buka, langsung amplop dikasihkan saya. Kasihkan saya, niatnya dia, aku bantu Mas kok, yang punya kewajiban memberi nafkah kan Mas. Ya, biasanya saya mas-masan ya. Dikasihkan saya, setelah saya terima, ben seakan-akan aku ki wong lanang ki golek upo, ngoten lho. Biasanya menghargai, meskipun nanti saya serahkan kepada istri lagi. Itu proses hukum sampai seperti itu. Okay. Nah, terus ketika kuliah transfer S1 itu kan naik motor Mas ya, sampai terminal tuh basah kuyup dari Salatiga ke Penggaron itu. Saya istri kan basah kuyup mau mampir ke suatu tempat untuk beli sesuatu kan ganti jilbab. Minggir diparani preman-preman terminal. Seperti ini mbah wong ngarek apa ora. Wah ning kono aku ya rada wedi yo ancah terminal kan. Mabuk terus sekalian madon karaoke kan di pinggir jalan-jalan itu dulu masih liar. Terus aku wedi sithik aku ngebil ketuane terminal. Iki aku kok dingane kayak piye Mas? Bele piye isih kring-kring ngene kae HP-ne gitu. Lah ning ndi kowe ning terminal Penggaron. Tapi sampean rasa ngetok sih aku tak ada kok getak anak kanca-kancamu. Jadi aku nih yang ngetok kayak lanang sih terang-terang. Kowe engko aku nak kira dekne wane aku, kowe gek ngetok, kowe nyawang aku wae. Pakai strategi saya, jujur sewu. Ternyata ketika saya berani getak dekne rawani itu. Itu satu. Yang kedua, preman itu wanine nak rombongan, nak dhewean ki ora duwe nyali. Padahal ki ono cah telu. Tak getak aku wani iki. Lah kowe arep ngono ta?
Akhirnya dia ini keder. Nah terus rampung dia ini orang itu karena perjanjiannya kalau aku nggo dia ini wani, kowe ngetok, nak dia ini rawani kowe rasa ngetok bin aku kita duwe nyali. Sandiwara amin nggih. Dan itu artinya cara dakwah kita perlu seperti itu. Temanya kembali ke tema ngoten nggih. Itu hanya ilustrasi saja yang pernah saya alami. Nah, koncone nyonya kuliah itu diantaranya koncone bujune koncone Bumila pundi? Tasimin itu Bu Inayah itu temannya kuliah transfer S1. Kalau Pak bikin iki sak dhuwure ya transfer ya. Ya nggih. Yes. Cerita masalah amar ma'ruf ternyata dengan memaksa kekerasan juga boleh kalau memang orang yang melakukan kemungkaran itu isone sadar kudu dengan kekerasan, dengan ketegasan dan kekerasan. Wa illa lamun ora kodiro nara mampu getak piye fayajibu monggo wajib alaihi ing atase mukallaf apa al ingkar getun bikol bihi kelawan atine mukallaf in ajaya lamun apes sapa mukallaf anil kohri sangka meksa wal amri lan perintah wadzalika utai mengkono wa illa fayajibu dhuwure kuwi iku aful imani luweh apes-apese iman ai akol luma tegese luweh sithike perkara yalzamu kang wajib apa ma al insana ing menungso indal azinalika apes ya. Lah kalau panjenengan nak digetak wong sing mungkar-mungkar niku kok rawani jenengan tetep duwe niat wani ngelekke ning karena rawani maka atine jenengan duwe niat kepengin ngelekke ngoten nggih tingileke nggawa ati ngoten wayajibulan wajib apa tarku jam'il muharramati ninggal sekabehane barang haram wa nahyu murtaqibiyalan nyegah wong kang nglakoni muharramat wa manuhulan nyegah murtaqibiha sisae koron hale makso minha sangka muharramat in qadara lamun mampu sapa mukallaf alaihi ing atase kohron termasuk kalau panjenengan wajib ninggalke barang haram lan nglarang wong sing nglakoni haram nak angel kandhane dipeksa nak wani ora apa-apa misale ngene Pak Amin poso-poso karaoke karo minumane terang-terangan pinggir jalan wis ora poso ora izin malah merangsang orang lain ngoten Pak Amin nggih maka Pak Sabikin tuh nak wani ngileke langsung ngono langsung kuwi ganjarane gedhe ning nak cuma nak rawani wis tak dongake muga-muga Gusti Allah buka atine Pak Amin sadar Pak Amin Allahumma amin ya begitu jane ganjarannya sithik karena itu iman yang paling lemah. Ngoten nggih. Yes. Cetha nggih. Iki jenengan rasa dalam-dalam. Setenggas. Wa illa lamun ora kohron atau nahyu mawon atau nahyu murtaqibiya niku kohron ya kena wajib monggo wajib alaihi ngatasi mukallaf apa ayyung kira yen to ora percaya sapa mukallaf ngingkari sapa mukallaf
dalika ing mengkono tarku jam'il muharramat atau kohrun dhuwure ya kena biqalbi kelawan atine mukallaf wa mufaraqatu maudhi'il maksiyati lan misah panggonan maksiat. Ngoten nggih. Dadi kula panjenengan niku nek ana wong minuman poso-poso arep ngandani rawani jenengan ndongake karo ngeduwi nggon maksiat kuwi. Ngoten nggih. Cara Gus Dur ini syariat juga sama. Kalau kula panjenengan itu menghadapi orang yang melakukan kemaksiatan atau memusuhi kita, itu nggak usah dimusuhi, nggak ada artinya. Tapi kita jangan mendekati mereka, mengatur jarak, menjaga sikap untuk mengingatkan mereka bahwa kita tidak ikhlas dengan apa yang dia lakukan. Ngaten nggih, ngaten carane. Wal haram utawi haram hikuma perkara tawa'ada kang janji sapa Allah Gusti Allah murtakibahu ing wong kang nglakoni ma bil iqabi kelawan siksa. Lho pun paham. Wa wa'adalan janji, oh sing arep salah. Tawa'ada ngancam ora janji. Ngancam. Ya saiki sing belakang. Wa wa'adalan janji sapa Allah tarikahu ing wong kang ninggal ma bisawabi kelawan ganjaran. Ngoten nggih. Itu aja yang saya sampaikan, mohon maaf. Besok sore, besok siang kajian terakhir. Tapi tadarusnya bisa dilanjut. Makaten wal faminkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.